Counter Strike 1.6'ya başlıyoruz. Şimdi ne alalım? Hadi arkadaşlar. Counter Strike 1.6'ya. Ne yapacağımızı bilmiyoruz ama ben takım değiştirmek istiyorum. Yok, alalım. Fark etmez. Şu anda başlamadık oyuna da. Şimdi arabalar Big City serverında oynuyorum arkadaşlar. Bizim bir sniper'cımız burada tabi. Evet arkadaşlar, bir video çok uzun bir şey yapmayı düşünmüyorum ama bildiğiniz gibi olsun. Şimdi ne alalım arkadaşlar? B4 basıldım şimdi. Şundan alıyorum ya. Şu arabaya bineceğim ben. Bekleme mi? Hoca. Allah, öyle nasıl geçeceğiz şimdi? Lan, kapmayın lan. Kapmasınlar. Ah, tamamdır. Allah. Big City serverlarını seviyorum arkadaşlar. Bir dahaki bölümlere doğru. 10 minutes remaining. Ah, aşağıya göremiyorum. Headshot. Ne oluyor oğlum? Sakin ol. Benim inmem lazım. Ah! İnilmiyor. Benim iki yapmam lazım ama. Yallah. Ya kimse yok bu şehirde ya. Gelin lan buraya. Oha, motor var. Hopa. Hopa. Allahu Ekber. Biz basar. Önüne çıkalım mı? Hayır, geri. Her kullanırken tüfek tutmak çok güzel bir duygu. Ya yolu tıkamış. Şerefsiz. Ya Allah. Ben kaçar. Ya. Pardon arkadaşlar. Çekelim şunu şöyle. Kamera açmadım. Çekmedim. Ah, ne yapıyorsunuz lan siz? Siz hayırdır birader? Daha öldük, uçuyoruz bile. Hayale bak. Hayaller Paris. Hayat Adana. Arkadaşlar bir dahaki bölümlere doğru arkadaşımı da davet edebilirim belki bu oyunlara. Direkt gene her zamanki gibi aynı silahlarla. Şu silah daha değişik. İlgimi çekti. B4 olmuyor. Beni bekle, dur. Of ya, beklemedi gitti. Bakın şimdi. Headshot. Geber. Hoba. Koşarız biz de. Ondan olayı mı var birader? Lan. Holy shit. Shit. Ben kaçar. Yolo. Tamam. Sıkıntı yapma. Şimdi bu oyunun hızlı arabalarından biridir bu. Çok severim kendisini. Bunlar. Bakın şimdi arkadaşlar. Şimdi darmadağın edelim. Aha, SWAT minibüsü. Allah. Hadi peşine takalım. Of ya. Adama bak. Araba üstüne geliyor. Adama bak. Alarmım salaklar mı? Araba çekiyoruz. Gel buraya, gel. Benden hızlı gidiyor. Öyle halime geçerken.
Geberecek gidecek. Ah kalırsın öyle. Koçumu gebereceksin ya. Hadi be. Hadi be. Bir puan alın bize be. D4. Acaba bir şans yapalım mı arkadaşlar? Ya Allah. Bekleyin lan beni. Oturayım mı? Geliyor mu? Tıkarım topuğunu ama. Otur oraya. Gidiyorum. Salak. Hah, salak. Ya Allah. Arkadaşlar arabaya mı benziyor? Ah saat minibüsü Allah Allah yetişin. Yetişin. Dur. Aman Allah'ım. Gidiyoruz. Ya Allah. Bakalım mermi bitti. Ha tamam sen bizdensin. Five minutes remaining. Ah ya ah. Uf ya. Uçalım dostum. Sen kimsin birader ya? Karanlık. Headshot. Şimdi bir varsınıyordum Allah'a emanetiz. Ne yapıyorsun birader? Ezeyim mi ben de seni? Sokmuşsunuz güzelim arabaları buralara ya. Gerçi ben de bir fark yapmadım ama. Bana silah verin. Silah verin bana. Ah kurşun bitti. Olamaz. Bir 20 tane daha varmış tamam. Ben bunu kullanacağım. Baba bana bundan al. Evet arkadaşlar size bir şarkı önereyim. Şarkı yeni. Bırak oyunda ve anlat bir an Herobrine şarkısı. Çok güzel bir şarkı. Herkese öneriyorum. Bu oyuna çok like gelirse de çok sevinirim. Daha fazla istiyorsanız likelamayı unutmayın. Allah şunu. Allah kurşun yok. Allah be. At lan senin gibi silah olmaz olsan. Olmaz olsa senin gibi silah. Teklim yok. Aldık beni bekle. Tamam boşmuş tamam. 3 minutes remaining. Ya, delirtiyoruz beni ama. İnşallah biz yeneriz yani. Benim olduğum takım yener geçeceğim mi? Hadi basalım. Bu nasıl grafiktir ya? Sizin için arkadaşlar CSGO bile çekebilirim isterseniz. Fena abone olursanız. Çok abone ve like'lar. Daha çok istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar. Aha araba bozuldu galiba. Bu şekil araba ama. Ya, motor takıldı ya. Ne oluyor buna? Lan ne yapıyorsunuz ya? Multikill ya. Olamaz. Multikill. Nereden giriyorsunuz siz buraya koçum ya? Multikill ya. It's time to choose. Multikill ya. Ben senin kapını bulacağım şimdi. Kapıyı bulacağım da basarım bunu. Beni indirdiniz. Şerefsiz. Şuradan çıkacaksın. Gireceksin. Cenazlarına. Bakalım içeride ne var ya? Tuzağa bak tuzağa. Uyanıklar size. Bir daha vurun sonra biz değil mi? Öldüm zaten şurada. Ah yatıyorum ruhumla geziyorum. Ne kadar da proyum. Ölmedim hiç. Ah burada ölmüşüm. Ah motorum ezmiş beni. Oynuyor. Ay gari. Konuş gari. Uçuyorum. Süpermen geri dönüyor.
Batman geri dönüyor. Batman geri dönüyor. Allah Allah. B5 lütfen. Açık olsun. Ya süre gitti ya. B1. Ya Allah bismillah. Ya Allah bismillah. Arkadaşlar silah şekil. Ya Allah. Allah çarptık Allah. Aman çarpma. Patlarız başımıza bela. Patlamayız yani kaldırma olur. Ha ben şimdi sizi yeri basacaktım değil mi? Ben sizin mekan basacaktım. Basacaktım o açı. Allah belanı. Sen kimsin lan beni buraya? Al bir de silahımı utanmanı. Utanmaz seni. Yatıyoruz ya kanlar içinde. Ya düşüyor silahım. Teslim olmuşum ya. Bir pas ah. Ah ya bebe. Tabancam düşmüş. Üstüne yatmışım tabancanın. La. Seni pislik sniperci benden mi kaçıyorsun? Cepheden cepheye giderken biz Allah. Free. Evet arkadaşlar çok uzun süre geçtiği için bu oyunu bitirmek istiyorum. Hoşça kalın.